Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, seg ad nexdem le gâteau-agi-nni. Ssarameɣ la recette ara wen-d-iɛeǧben, qqimet yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladier, xedmeɣ-as tlata tmellalin, rniɣ-as ciṭiṭuḥ n lmelḥ, trois œufs, une pincée de sel. Dagi ad nerwi kullec, akka i twalam. Dagi ad s-nernu sskeṛ. Dagi nniɣ normalement 200 grammes de sucre, 200 grammes n sskeṛ, nekkini xedmeɣ-as 150 grammes de sucre, sneqseɣ-as. Dagi ad nerwi kullec alamma twalam sskeṛ-nni yefsi. Dagi nniɣ rniɣ-as la crème liquide, akka i twalam. Dagi ad s-rnuɣ 100 grammes neɣ 100 millilitres la crème liquide. Dagi d la crème liquide, rniɣ-as 100 grammes neɣ 100 millilitres, akka i twalam, d la crème liquide. Mačči d ayefki. Tzemrem ad s-terrem ayefki à la place. Dagi diɣen ṭṭfeɣ-d diɣen 100 millilitres n zzit, akka i twalam. 100 millilitres d'huile. Akka i twalam, 100 millilitres neɣ 100 grammes n zzit. Rniɣ-as lmélange-nni, dagini ad nɛeddi ad nrapi snat tqarestin, deux citrons. Yettak-as-id le goût lqerṣ-agi ugaṭu-agi-nni ay acek-it. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad t-xedmeɣ i snat. Hatay dagi rapiɣ-as snat tqarestin, deux citrons. Je mélange à nouveau. Dagini rniɣ-as lfarina akked la levure. Akken teẓram, la levure tleḥḥu toujours akked lfarina. Dagini sachet-agi yettawi 11 grammes. Dagi rniɣ-as à peu près 180 à 190. Ça dépend timellalin-nwen, ma mecṭuḥit ad awint 180, ma meqqrit tzemrent ad awint un peu plus. Dagini ṭṭfeɣ-d, akken i twalam, les graines de pavot. Dagi as-xedmeɣ snat tɣenǧawin, ad ččarent mliḥ mliḥ, bombé, akka i twalam, à peu près 20 grammes. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad t-rnuɣ lmélange-nni-nneɣ. Uqbel ad tebdum la recette-nwen, ceɛlet i lfour à 170 degrés. 170 ad tceɛlemt lfur-nkent, swejdemt-t i wakken ad yeḥmu. Si wer tettfakamt agaṭu-agi-nni, ad tafemt lfur-nkent yeḥma. Dagini, akken twalam, walaɣ yexleḍ bien, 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 texleḍ lfarina-nni akked tmellalin-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad kkseɣ akk akkagini lfarina-nni yeqqimen ɣef leryaf. Hatay, nniɣ-d ma twalam la pâte-nkent rqiqet, rnumt-as taɣenǧawt bombée n lfarina. Xaṭer nniɣ-d ça dépend timellalin. Dagi ṭṭfeɣ-d lmul-inu, yesɛa 20 à 22 centimètres, akka i twalam. Xemmut lmul i tesɛam, soit ovale, neɣ rond, neɣ ayen i wen-iwejden deg uxxam. Hatay dagini xedmeɣ-as le papier cuisson, i wakken ur ineṭṭeḍ ara à la cuisson. Dagini smareɣ, twalam, le mélange-nni ɣer daxel. Yetteffeɣ-d d axfifan, yernu dqiqa ad t-id-swejdemt. Yesɛa le goût-nni n lqareṣ. Yeffeɣ-d franchement d aẓidan. Hatay. Mi terramt ar daxel n lfuɣ, ad teǧǧemt ad yeww. Hatay dagini, ad teṭṭfemt le plateau-yagini, ad terremt ar lfuɣ, nniɣ-d 170 à 170 degrés. Dagi kkseɣ-t-id, hatan akka i twalam. Dagini ad kent-yeww à peu près 30 à 35 minutes, ça dépend les fours-nkent. Kien yecɛel sufella s wadda. Ǧǧiɣ-t à peu près 30 minutes. Hatay, mi twalamt sufella d azeggaɣ, d ayen yewwa. Dagi as-kkseɣ le papier cuisson-yagini, wakken ur s-d-yettak ara l'humidité. Ma ulac ad aɣ-yebzeg irkelli di lqaɛ, am akken ad teṭṭfeḍ aɣrum ṭerḍeḍ daxel n waman. Hatay nniɣ-d dagini, akken i twalam, d axfifan. Dagi la décoration xemmut-as ayen i wen-yehwan. Dagi nekkini ṭṭfeɣ-d ciṭiṭuḥ kan n sucre glace. Alamma semmeḍ ara s-ternum le sucre glace. Ǧǧut-t qbel ad yismiḍ. Hatay dagini ad t-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ. Yeffeɣ-d d axfifan, d aẓidan. Nniɣ-d s yiwet-tt-id, ur tettendemmayem ara. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nneɣ, s tezmert-nwen.